Je vous présente le texte suivant. Le soleil dévoré, la danse de l'ombre et de la lumière. Dans l'absolue noirceur d'un ciel d'encre, un astre incandescent se détache, flamboyant et solitaire. Ce que l'œil pourrait prendre pour un simple croissant de lune est en réalité une illusion cosmique d'une beauté vertigineuse. C'est notre propre soleil. Saisi dans les griffes d'une éclipse partielle, sa courbure extérieure d'un orange sombre et profond plonge vers un cœur ardent avant de s'achever sur une frontière d'un jaune aveuglant, presque blanc. Cette morsure parfaite, d'une géométrie implacable, est l'œuvre de la lune, glissant silencieusement entre la terre et notre étoile, pour lui dérober provisoirement sa lumière. Ce brasier capturé au-dessus des terres belges n'est autre qu'une naine jaune, née il y a plus de 4,5 milliards d'années de l'effondrement titanesque d'une nébuleuse primordiale. Les teintes orangées qui irradient dans les ténèbres sont le souffle même de ses entrailles, où d'incessantes réactions de fusion nucléaire transforment l'hydrogène en hélium, libérant la chaleur qui permet à la Terre de respirer. Mais cette majesté porte en elle une funeste prophétie. Dans 5 milliards d'années, le Soleil épuisera ses réserves et enflera jusqu'à devenir une géante rouge, engloutissant ses propres enfants planétaires avant de s'éteindre sous la forme d'une lointaine naine blanche. Le sombre bouclier qui vient aujourd'hui, l'occulté cache lui aussi un passé d'une violence inouïe. Né de la collision apocalyptique entre notre jeune planète et une terre errante nommée Theia. La Lune n'est qu'un astre de roche, dépourvu d'atmosphère et de lumière propre. En se glissant dans cet alignement parfait, elle nous présente sa face plongée dans l'obscurité. Invisible dans le ciel de jour, elle ne se révèle à nous que par l'ombre ronde et parfaite qu'elle impose à l'astre solaire. Autrefois, ce ballet céleste semait l'effroi. De la Chine antique aux fjords vikings, les peuples hurlaient et frappaient leurs tambours pour chasser le dragon ou le loup cosmique, venu dévorer le soleil. Puis, la peur laissa place à la sagesse. Les Babyloniens apprirent à déchiffrer les rouages du ciel, prédisant ces rencontres grâce au cycle de Saros. Des millénaires plus tard, cette même obscurité fugace offrit à l'humanité l'une de ses plus vertigineuses révélations. C'est lors d'une telle éclipse, en 1919, que l'ombre de la Lune permit d'observer la lumière d'étoiles lointaines, déviée par la masse solaire, donnant enfin raison à la théorie de la relativité d'Einstein. Ce croissant de feu n'est donc pas qu'une simple image, c'est le reflet d'une danse millénaire entre nos peurs ancestrales, la science et l'éternité cosmique. Dans le ciel d'encre, un feu se ferme, croissant de braise au bord du noir. Lune en silence mord la lumière. Sur nos toits belges, tout reste à voir. Cœur orange sombre, frontière blanche, le monde retient son propre soir. On lève les yeux sans un mot, le temps se penche tout en haut. Ce qui dévore donne encore une lueur dans le décor. Soleil dévoré, la nuit le touche et puis s'en va.
éclair. Et dans 5 milliards, le grand effroi, il gonflera rouge géant. Puis tout se tait, tout devient cendre, une naine blanche au bord du temps. Lève les yeux sans un mot, le temps se penche tout en haut. Ce qui dévore donne encore une lueur dans le décor. Soleil dévoré, soleil dévoré. La nuit le touche et puis s'en va. Soleil dévoré, soleil dévoré. Un cœur de feu dans nos doigts. Soleil dévoré. Soleil dévoré. Avant la science, les tambours faisaient trembler les peuples sourds. Dragons de Chine, loups des mers, on battait fort pour vaincre l'air. Puis Babylone lit les cycles et l'ombre obéit aux chiffres. En 1919, l'ombre a prouvé que la lumière s'est pliée. Soleil dévoré, soleil dévoré. La nuit le touche et puis s'en va.